YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, Аллагьас жакъасеб нилъер мажлис гӀицӀаб, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун данде руссараблъун батаги. Гьанир рачӀарал бихьиналгун, цӀуял чӀахӀиялгун гӀисиназул мунагьалги чуреги, даражабиги цӀикӀкӀаги. Жакъа дие гьаниб бицизе бокьараблъун бугеб хабар букӀана тасаввуф гӀелмуялда сверухъ. Гьаниб районалда букӀа, шагьараздаса гӀебеде букӀа, исламалъул умматалда жаниго камулел гьечӀо цо-цо гӀадамал, аварагасдасан нилъехъе бачӀараблъун бугеб меседилаб силсилаталде инкарги ккун, кинабгӀаги тасаввуфалъул гӀелмуйин абураб гӀелмуго гьечӀин абун чӀезабун букӀана цо-цо халкъ. Гьелдаго цадахъ жудодасан мухӀканал, жудодасан шаригӀаталъул рахъалъ цере кьурал чагӀи гьечӀинги чӀола. Гьединлъидал дирго пикру хадуб гъураб бакӀалдасан тӀахьаздаги ваккун, иншааллагь, дида бичӀчӀараблъун буго жо нужеда бицина, хьул буго тӀоцебе дицагоги хадуб нужецаги гӀамал гьабизе сабаблъун батилин абун. Шамалъул гӀалимчи, цо докторас жиндирго тӀехьалда хъвалеб буго, хасго гьаб заманалда жани тасаввуф гӀелмуялъул тушбабаца гӀемер кьолеб суал бугила, гьеб тӀарикъатин абулеб гӀелму, тасаввуфин абулеблъун бугеб гӀелму, аварагасул заманалъги, асхӀабзабазул заманалъги, табигӀиназул заманалъги жакъа гӀадин загьирлъун цебетӀун букӀинчӀила. Гьеб жо мухӀканаб, сахӀихӀаб жо букӀараанани, доб заманалъго щайила гьеб цебетӀечӀеб, щайила гьеб загьирлъичӀебин абун суалал кьолила гӀемерал чагӀаца. Элъие жаваб гьабун жиндеца абилин абун хъвалеб буго ас. Доб заманалда жани жакъа гӀадин тӀахьалги данде гьарун, хӀалкъабиги гьарун, цинги кинабгӀаги хӀажат букӀинчӀо рагӀизабун, цинги гьединаблъун бугеб гӀелму хӀалтӀизабизе. Малъулев чи авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, радалги къасдеги кидаго аварагасда бер чӀван рукӀунаан гьел, цохӀо эсда бер чӀвараблъун буго жоялъ, эзул ракӀал нуралъулги цӀезарун, кинабгӀаги батӀияб жакъа нилъее къваригӀунеб гӀадинаб цӀикӀкӀараб тарбияталде хӀажатаб хӀал букӀинчӀила гьел чагӀазул. Жакъасеб тасаввуф гӀелмуйин абун нилъеца цӀарлъун хӀалтӀизабулеб гӀелму бугонаниги, гьадабго гӀелмуги, гьагъалго ахлакъалги, гьагъалго тӀабигӀат-гӀамалги букӀараб асхӀабзабазулъги табигӀиназулъги нилъелъ бугелдасан камилаблъун бугеб нус-нусиде тӀадегӀанаб даражабаде бахун. Гьелъ цинги тасаввуфин абун цӀар лъечӀонаниги, зугьдуин абун, сулукин абун, цинги гьагъадинаблъун бугеб жолда гъорлъ рукӀана гьел. Цо заманалдасан щибаб къокъа батӀи-батӀияб 73-де бикьана аварагас абухъе, щибазул къокъаялда жанир раккана, жалги зугьадал ругин, дунал рехун тарал гӀадамал ругин абун чӀарал гӀадамал. Гьеб цӀаруда гъоркь жудой бокьа-бокьарабги гьабун чӀараб. Гьелъ хӀакъикъаталдаги исламалда жаниб буго жакъасеб тасаввуфалъул агьлуялъул бутӀрул дол заманалъ рукӀарал. Квешаблъун бугеб халкъ додин унеб бихьараб мехалъ, гьел хӀажалъана цо хасаб цӀарги гьелда лъун, бидгӀаялдасанги рикӀкӀадаб, Къуръан-хӀадисалдаги данде кколеблъун бугеб жоялда тӀадчӀараллъун ругел чагӀи, тасаввуф гӀелмуйин жинда цӀарги лъун гьелда гъоркь ракӀаризе. Гьеле гьедин баккана гьеб ат-тасаввуфин абулеблъун бугеб гӀелмуялъул аслуго. ЦӀар, жибго аслу аварагасдасанго бачӀараб букӀараб. Гьаниб хъвалеб буго гьадинаблъун бугеб жо. Кашшафу Зунун абулеблъун бугеб тӀехьалъул мусаннифас гьеб гӀилму тасаввуфалде сверухъ гьелъул баян кьолеб бакӀалда хъвалеб буго имамул Къушайриясул рагӀаби. ИгӀламу, нужеда лъайин абун абулеб буго, аннал муслимина, тӀолалго бусурбаби аварагасда хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабгӀаги цӀар букӀинчӀила гъозул тӀокӀаблъун бугеб цӀикӀкӀараб, асхӀабзабин абуралдасан цӀикӀкӀараб. Бищун кӀудияб цӀар букӀанила гъози асхӀабзабин абун. АсхӀабзабазда хадусел чагӀазе табигӀинин абулеблъун бугеб жалдасан цӀикӀкӀараб цӀар эзи цохӀониги букӀинчӀо. Гьелде хӀажалъиги букӀинчӀо эзи. Цо заманалдасан, исламалдасан, аварагасул гьеб лъикӀал къанабалдасан гӀадамал рикӀкӀалъанагӀан, ракӀал риццалъун, дуниялалдехун бербалагьи халкъалъул бакараб мехалъ, доб аварагасдасанго бачӀахъе гъоб дин ккураллъун ругел хасал чагӀазда цӀар хурхана ат-тасаввуфин абун. Гьединаблъун бугеб тагӀриф кьолеб буго тӀарикъаталъул машгьуравлъун вугев имам ал-Имамул Къушайрияс. Гьел чагӀи ругела гьел Аллагьасда цадахъ къасдеги къадги ракӀалги цӀунун, кинабгӀаги гъапуллъи тӀад бачӀулебщинаб жоялдехун кавабиги къан, рекӀелаллъун ругел унтабазе дарман гьабиялда тӀад жиндир сагӀаталги, минуталги, сардалги, саналги араллъун ругел гӀадамал. Гьединаблъун бугеб гӀилму, гьелъ абулеб буго аз, гьеб жо лъазаби, гьелъие цинги рекӀелаб дарман гьаби, гьеб жо унти тӀаса инаби парзу гӀайнлъун кканила. Парзу гӀайнин абураб заманалда жани гьеб жо ккола, щивав чияс тӀадеги босун гъоб хӀалтӀизабун гурони, росулъ жани я шагьаралда жани цо чияс хӀалтӀизабун тӀаса кколарин абулеблъун бугеб магӀна. Щай унти тӀаде бачӀараб мехалъ сахлъи тӀалаб гьаби тӀадаб букӀуна. Сахлъи гьечӀонани дуниялги букӀунаро, ахиратги букӀунаро загьиралда. Ва амма ахираталъул талихӀ жиндалъун букӀунеб рекӀелаблъун бугеб унти жахӀабго танани, нилъер гьабураб гӀамалги цинги кваналеб, нилъер гьабурабщинаб цинги гьабураб лъикӀаб гӀамалги тӀаса инабулеб, ахиралда цинги нилъ жужахӀалде жинца тӀамулеблъун бугеб жо бугонани, гьеб мехалъ гьединал унтаби тӀаса инари парзу гӀайн букӀинарищ? Гьедин хъвалеб буго цинги машгьуравлъун вугев имам «ХӀакъаикъун гӀани тасаввуфин» абулеблъун бугеб тӀехьалда. Гьединлъидал нилъеда бичӀчӀана, диналъул вацал ва яцал, гьеб тасаввуфин абулеблъун бугеб гӀилму, жибго жиндаго чӀараб фикъи гӀадинаб, цинги нахӀву-сарф гӀадинаб, гьагъадинаб гӀилму букӀин, ва амма цӀи бакараб гӀилму гьечӀолъи нилъеда бичӀчӀана. ЦӀарин абулеб жоялъ нилъее кинагӀаги магӀна щибго хиси букӀунаро. Щиб цӀар нилъеца лъунаниги, гъоб цӀаруда гъоркь бугеб цо мурад цо бугелъул нилъ Аллагьасде щвей. Цинги тасаввуфин абунаниги, сулукин абунаниги, зугьдин абунаниги, гьелъ гьелъул цӀаралъул батӀалъи нилъее букӀине бегьуларо. ТӀоцебе тасаввуфалъе цинги кьучӀ лъуралъун бугеб жо ккола Аллагьасдасан вачӀаралъун бугеб вахӀю. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасде гьев рещтӀун тун хадуб, гъос лъабцӀул гъов данде къараб заманалда жани, лъабцӀул гьеб бакӀалда жани, цинги эси таважжугь гьабуралъун бугеб магӀнаялда. Жалалуддин СуютӀияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «Ва амма гӀилмул къалби», рекӀел гӀилму, ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб, щиб гьабизе кколеб, кинан гьабизе кколеб гьеб жахӀда-хӀусудалдаса гьеб цӀуниялъул, гьелъул унтаби, масала, хӀусуд, жахӀда, рия, гьел гури цогидал, гьелъул хӀакъалъулъ Имамул Гъазалияс абунин абун хъвалеб буго гьес: «Иннагьа фарзу гӀайнин», фарзу гӀайн бугел гьеб. Щайин абунани, «Из ла яхлу ахӀадун минал гӀайби иллал анбияу, гӀалайгьимуссалату вассалам». КинабгӀаги гӀайибалдасан аварагзаби гурун тӀокӀаб батӀияв чи хвасарлъун вукӀунарила. Гьеб буго имам Гъазали, рахӀимагьуллагь, гьелъ гьаниб ахиралдехун бицине гьеб жо, жиндир заманалда гьезде инкарги ккун вукӀун, гъоб жо бихьун чӀамун бихьараб мехалъ абураб рагӀаби руго имамул Гъазалиясул, рахӀимагьуллагь. Гьанже гьедин батанани, щиб жоха кколеб тасаввуф? Тасаввуф буго кинабгӀаги пикруги ургъелги гьечӀого Аллагьасда аскӀов гӀодов чӀей, ай гьесие гӀибадат гьаби. МухӀйиддинул ГӀарабияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, ат-тасаввуфин абулеблъун бугеб гӀилму дила, гьувал вукъуфу магӀал адаби шаргӀияти загьиран ва батинан, загьиралдаги батӀиналдаги шаригӀатги цӀунун, элъул адабалда чӀей буго Аллагьасде цебе. Жунайдул Багъдадияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, «ТӀарикъатуна гьада», гьаб жидеца хӀалтӀизабулеб тасаввуфалъул гӀилму, «мушайядатун бил китаби ва сунна», Къуръаналдалъунги хӀадисалдалъунги щула гьабураб бугила. Жунайдул Багъдади жиндир заманалъ загьираб гӀилмуялдеги гъосда тӀад кӀалъалев чи вукӀинчӀо. Кашфу Зунунин абулевлъун бугеб ТӀахьазе гӀилмуялъе тагӀрипал кьолев гӀалимчияс хъвалеб буго, тасаввуф гӀилму бугила, жиндалъун инсан хӀайванлъиялъул даражаялдасан камиллъиялде жинца вахинавиялъе, цинги гьелъул сабабал жинца малъулеблъун бугеб гӀилму. Гьединлъидал гьеб тасаввуф гӀилму нилъее чара гьечӀого къваригӀунеблъи бичӀчӀана гьал гӀалимзабаца абулеб рагӀабаздасан. Гьал дица рехсараб имаму СуютӀиги, имамул Гъазалиги, Къушайриявги, Жунайдиявги загьираб гӀилмуялъулги, кигӀан тасаввуф бокьулареб агьлуялъги гьезул тӀахьалги цӀалула, гьезул фикъиялъул цинги гьезул тӀахьаздаса пайдаги босула. Гьанже тасаввуф нилъеда бичӀчӀана. Щив чиха кколев суфичи? ТӀарикъатчи лъида абулеб? Имаму РифагӀиил Кабир, имаму РифагӀияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, суфин абулев чи, ай мурид, нилъеца гьедин абила, муридин абулев чи, гьев чи вуго жиндир ракӀ кинабгӀаги гьаб дуниялалъул щугъулиялдасан вацӀцӀалъарав, жиндедасан цоги жиндир диналъул вацасдаса данде жиндир тӀокӀлъи бихьичӀев чи. Гьагъасдасан тӀадегӀанав жив гьечӀин абун, гьагъадинавлъунги гӀитикъадалда вугев чи вугила унго-унгояв мурид. Бишр бун ал-ХӀарисица абулеб буго, муридин абулев чи вугила гьев Аллагьасда аскӀов ракӀ бацӀцӀадавлъун вугев чи. Суфин абулевлъун вугев чи, гьединго муридин абулев чи цоги гӀалимчияс абулеб буго, къасдеги къадги кидаго истигъфаралда, Аллагьасдаса хӀинкъиялда, такъваялда даимав чи вугила. Гьанже гьелда бан ТӀибин абулевлъун вугев гӀалимчияс абулеб буго, гьев вуго Кашшафин абун Замахшариясул тафсир буго, кутакалда захӀматаб тафсир. Гьелъие хӀашия хъварав чи вуго ав Кашшафин абулев. Гьанже гӀинтӀаме гьес абулевлъун вуго рагӀабазухъ. Гьевги жиндир заманалда жани машгьурав, кутакалда бергьарав гӀалимчи вукӀана. АтӀибин абулев чи. Ла янбагъи лил гӀалими, гӀалимчиясе рекъараб букӀунаро, валав табахӀхӀара фил гӀилми, гӀилмиялъул кигӀан рагӀа-ракьанде щун, тӀокӀаб нахъе щибго жо течӀого бугеб хӀалалъ кинабго гӀилму жинда лъананигицин, ХӀатта сара вахӀиду агьли заманигьи, жиндир заманалда жан тӀокӀавасдасан бергьарав, гӀилмуялъулъ вахинчӀев чи гьечӀого хӀалалъ гьединаб даражада эв вахананигицин, гьев чиясе рекъон букӀунареб жиндица цӀалараб гӀилмуялда гӀейги гьабун, гьелда къокълъун вукӀине. Ва иннамал важибу гӀалайгьи, гьединаб гӀилму бугев чиясдаги тӀадаб буго, ал-ижтимагӀу би агьли тӀарикъи, тӀарикъаталъул агьлуялъулгун данделъизе, гьезулгун сухӀбат гьабизе, эз эв битӀараб нухде тӀувитӀизелъун. Гьез гьеб битӀараб нухде тӀувитӀараб мехалъ, эзул тарбияталдалъун, кидаго ракӀалдалъун Аллагьасдехунги кӀалъалевлъунги вукӀине, Кинан эв кӀалъалев эсул ракӀ жанисахун бугеб батӀин бацӀцӀад гьабиялдалъун, киналгӀаги дунявияб чороклъабаздасанги эв вацӀцӀалъизе, жиндирго гӀилмуялъ гуккун, дуниялалдехун балагьараблъун бугеб ракӀ Аллагьасдехунги буссине сабаблъунги букӀине. Гьеб заманалда жани ладунияб гӀилмуялъул бутӀа жинде щвараблъунги букӀине. Аварагасул нуралъул гордохъан канлъи босулевлъунги вукӀине. Гьабаалда дица рехсела нужее цо гьитӀинабго хабар имаму ШагӀраниясул, рахӀимагьуллагь. Гьес абулеб буго гьадинаб-тунги рагӀаби. Живила тӀоцеве заманалда жани Абу ТӀалибил Маккиясул Къутул Къулубин абулеб тӀехь цӀалулаго вукӀунанила, батӀаго гьеб тӀарикъаталдаги ине кколаро, щибго жо дица гьабизе кколарин абулеблъунги пикруялда. ЦӀалулаанила цо жо мурадалда щвараб мехалъ рехун толаанила. Ялъунани цо жо тӀалаб гьабулаго ва мурадалде щвечӀун чӀалгӀун рехун тун букӀунаанила. Осу заманалъ вукӀана машгьуравлъун вугев вали, хъвай-цӀали лъаларев ГӀалиюнил Хавас. ГӀолохъанавлъун вугев чи Мисриялъул гӀалимчи имаму ШагӀрани, рахӀимагьуллагь, жиндир замана загьирияб гӀилмуялъе гӀемерал тӀахьал хъварав чи вукӀун вуго ав. Дов ГӀалиюнил Хавасида данде дол цо-цо гӀалимзабаца хъвалаанила мун мекъи вугин, дуца гьабулеб жоги битӀараб жо гурин абун. Гьебмехалъ гьав ШагӀраниясги хъван битӀанила гъосухъе цо кагъат. Гьанже дов ГӀалиюнил Хавасица абулеб буго, гьанже гьавила Зайнабил хӀама хутӀун вукӀана жинда гӀайиб чӀвайчӀого. Гьеб хабар цинги босун битӀулев вуго дов имаму ШагӀраниясухъе, рахӀимагьуллагь. Гьанже хӀайранлъанил ав, кинан асдаса шайин дида асдаб Зайнабил хӀамайин абураб, гӀадамасда бичӀчӀичӀила гъоб. Имаму ШагӀраниясул гӀадат букӀун буго, рокъов щвараб заманалда жаниб, жиндирго мадрасалдасан нуцӀаги рахъан, жиндирго хъизан мугъалдаги лъун, гьагъадин цо кӀиго-лъабго свери гьабулаанила рокъо жаниб. Гьебмехалъ Зайнабил хӀамаккиларищха гъов? Гьебмехалъ гьас абунила: «Валлагьин, гьаб жо гьасда лъазабуралъун вугев Аллагь вугин, дун гьанже гьасда аскӀов ун лъикӀин», – абун. Щванила гьев, гӀузруги бачанила, цинги къабул гьавин дуца дунин абун гьаранила ГӀалиюнил Хавасида ас. ГӀалиюнил Хавасица лъунила цо шартӀ: жиндеца мун къабул гьавилин, гьанже жакъа къолде щвезегӀан дуца гьел данде гьаруращинал тӀахьал Нил гӀоролъе гъорлъе реханани. Кинха гьанже къаси къачӀечӀого гӀемераб къоги бихьун данде гьарурал тӀахьал, кинха Нил гӀоролъе рехилел? РехичӀогоги кин телеб, гъосул тарбияталда гъоркье инеги къваригӀун бугелъул. Реханила гъос гъоб, цо лъагӀелалъ халваталда чӀезавунила. Гьебмехалъ абунила, изну кьунила гьанже данде гьарин дуца гьел тӀахьалин абун. Гьелдаса хадуб тӀоцебе гъос данде абураб тӀехь бугила Ал-Мизанул Кубрайин абун, ункъавго мазгьаб рехсаралъун бугеб тӀехь. Гьикъулеб буго гъосда гьанже кин бугин абун. Гъос абунила, щибниги масъала жинде къваригӀараб заманалъ, рекӀел бераздалъун жив ваккараб мехалъ, гонгини жанисан лъим кин чвахун бачӀунеб цо гомог бихьизабураб бакӀалде, гьагъадин чвахун тӀаде бачӀунеб бугила жиндеда ункъавго мазгьабалъул гӀилмуйин абунила. Бихьарабе гъоб тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул бугеб гьунар. Имамул Гъазали, рахӀимагьуллагь, гьас хъвалев вуго, тӀоцеве жив гьел тӀарикъаталъул агьлуялъунгун инкаралда вукӀунаанила. Цо сордоялъ жинда макьилъ вихьанила БетӀергьан Аллагь. БетӀергьан Аллагь жинда гьавунила: «Ле, Аба ХӀамид, дуца гьеб дуниялалъулгун щугълу рехун те. Мун Аби Сарражин абулевлъун вугев валиясда аскӀов а тарбиялъейин», – абун. Гьесдаги дудаги гьоркьоб пардав гьабулеб жо, дуй дуниял бокьи буго, гьеб дуниял нахъе рехун тейин абун. Гьебмехалъ жиндеца гьаранила БетӀергьан Аллагьасда: «Я Рабби, БетӀергьан Аллагьин, гьел чӀахӀиял чагӀаздехун, вализабаздехун, лъикӀал чагӀаздехун хӀусну-занну, дир рекӀелаб берцинлъи, гьездехун бугеб дир хьул дуца берцин гьабейин», – абун, гьебги кьунин дица дуйин абунила. Радал вахъун дов Саражин абулев имамасда аскӀов араб заманалъ жиндир ккараб къиса бицараб мехалъ велъанила гъов. Гьебмехалъ гъос тарбия кьун тун хадув, гьебмехалъ бичӀчӀанила жинда жиндир гӀумру гӀадада ун букӀин. Балагье, диналъул вацал, Имамул Гъазали, гъосул чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал руго, цинги фикъиялъул тӀахьал руго, гьединго ШагӀраниявги, гьединго Имаму СуютӀиги, рехсели масала, Абу Закариял Ансари, жиндир заманалда жаниб гъосде вахун гӀилму лъалев чи вукӀинчӀо. Гьеб букӀингун цадахъ тӀарикъаталъул баракаталдалъун вахана жив гьелде тӀадейин абун хъвалеб буго эс. Рисалатул Къушайриялъе шархӀ гьабулеб бакӀалда. Гьадасе тарбия, гьазасул тарбияталъул гъоркь вукӀарав чи вуго Имаму ШагӀраниявги, гьединго дов Ибн ХӀажарги, нилъеца жакъа Ибн ХӀажар цӀалулевлъун вугев чи. Жакъа къоялъ шаригӀат кутакалда ккунин абун чӀун ругел чагӀаца, гъол имамзабаца абураб фикъиялъул масъалаби гъозул тӀахьалдасанги росун, гъозго хӀалтӀизабулев вукӀараб тасаввуф кӀочон тун буго. Тасаввуфалъул рахъ добагӀан тун буго. Гъожо бугев жо кибниги унарелъул. Щайила нилъеца тӀарикъаталда инкар кквезе кколевин абулев вуго цо пуланав Шамалъул гӀалимчияс. Кинаниги тӀарикъаталъул аслу имам Закариял Ансариясде бачӀун букӀанила. Гъос хӀалтӀизабулел рукӀанила гъол тӀарикъатал. Гъосул тӀахьал цӀалун фикъиялъул масъалаби росун, гъос хӀалтӀизабулел тасаввуф рехун тей, гьеб жо нилъер цинги хиянатлъи, гӀилмияб хиянатлъи кколила. ГӀилмияб хиянатлъи кколила. Гьединлъидал нилъеца жакъа нилъехъ бугеб жо цинги къвакӀунги ккун, щиб-щибниги гӀадамаца бицараблъун бугеб харбедаги божичӀого, нилъего щвараблъун бугеб давла къан ккезе хӀаракат бахъизе ккела нилъеца гъоб Бибулат къадияс абухъе. ШаригӀаталъулин абун чӀарал чагӀаца шаригӀаталда рукӀа, амма нужеда лъазе ккела, шаригӀатги тӀарикъатги мугъги чехьги гӀадинаб жо буго, цо букӀун цо камиллъулареб, цоцадаса тӀун жалго жудадаго чӀун букӀунарелъун бугеб жо. РекӀел унти гьечӀев чиги вукӀунарелъул, цинги устарасда аскӀоги ине ккела, гъосул тарбиялда гъоркьги лъугьине ккела, цинги гьесда аскӀоб иналъул мурад буго нилъецинги ракӀги бацӀцӀалъизе, къокъаб заманалда жаниб хехго Аллагьасда аскӀов нилъги щун рукӀине. Бицизе жо эзегӀан букӀинаани, ахиралда цо цӀалила дица нужее кӀудияв лъун вугев валияс гьабураб лъун бугеб васият. Гьев васият щибин абунани, Танвирул къулубалъул мусаннифасул устар вуго эв. Гьес хъвалеб буго гьадинаб лъун бугеб жо. «Фаслук, я ахи, мун лъугьадила, дир диналъул вац, гӀала яди шайхин хӀаййин гӀарифин биллагьи, Аллагьги лъалев, чӀагоявлъун вугев шайихасул тарбияталда гъорлъе лъугьайила мун. Садикъин, жив ритӀухъав унго-унгояв муташайихзаби гурев. НасихӀин, гӀадамазе лъикӀлъи бокьулев. Лагьу гӀилмун сахӀихӀун, жинда мухӀканаб гӀилмуги бугев. Ва завкъун сарихӀун, унго-унгояб тӀарикъаталъул макъамги жинде щварав. Салакат тӀарикъа гӀала ядил муршидина, аварагасдасан нилъехъе бачӀараб силсилаталда ругел устарзабазул тарбияталда гъоркь дов устарлъиялда вахаралъун вугев чиясдасан боседила дуца тӀарикъат. Адаб бугевлъун вугев чагӀаздасан, жинда адабги щваралъун вугев чиясда аскӀов адила нуж. Мунго гьалаклъулелъун вуго нухалдасанги эс мун цӀунизелъун, Аллагьасде унеб нухдаги эс мун тӀовитӀизе. Аллагь гуребщинаб жоялдасан лъутулеб къагӀидаги дуда эс бицине. Аллагьасде щолеб нухда мунги эс лъугьинавизе. Квешалъун бугеб жоялдасан дур напсги цӀунулев, дуй лъикӀлъи букӀунебщинаб жоги дуй тӀаде цӀалевлъун вугев. Гьединав чи, цинги гьев лъараб мехалъ эсие мун вокьула, вокьараб заманалда жаниб дуца хӀаракат бахъулила гӀибадат гьабизе, хӀаракат дуца бахъараб заманалъе битӀараб нухде кколев мун. Аллагьасул хӀазраталде ине, цинги устарас мун тӀасаги вищулев. Гьеле гьединаблъунго насихӀат гьабулеб буго, цинги МухӀаммадул Гьашимин абулевлъун вугев, машгьуравлъун вугев валияс. Гьеб насихӀат буго нилъее киназе бугеб насихӀат. Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀазул нилъее баракатги щвайги, гьезул пуюзаталдасанги нилъ махӀрумлъугеги. Нужеда лъай, цинги нилъер Дагъистаналъе исламги, гьаб кинабниги нацияги цолъизабиялъе сабаблъун ккарав чи вуго имам Шамил, рахӀимагьуллагь. Гьесул тарбияталъул устар вукӀана Жамалуддин Гъумукъиги МухӀаммадул Ярагъиги. Гьез хӀалтӀизабизе бегьараб, гьезда цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀаца хӀалтӀизабизе бегьараблъун бугеб тӀарикъат нилъее жеги кутакалда хӀалтӀизе тӀадаб букӀуна. Аллагьас цинги баракатги лъезабеги, балагьалги нахъе чӀвайги, щиб тӀаде балагь бачӀун бугонаниги, Аллагьасул ццин бахъун тӀаде бачӀараблъунги батугеги. Жакъа гьаб дица бицараб тӀоцебе дийгоги, хадуб нужееги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.